Давай, давай, молодец, работай дальше. Руки не давай. Брось. Ибрашка. Ковёр, ковёр. Уходи, уходи. Ногу, ногу возьми. Ибраш! Давай, давай, давай. Выйди. Артур Найзаев. Ханты-Мансийский автономный округ, Иволга. Бронзовый призёр Олимпийских игр, бронзовый призёр чемпионата мира, трехкратный чемпион Европы. 30 секунд красному. Его соперник, борец России. Красный, работай. Аслан Табалаев. Город Москва. Ибра, не нервничай. Нормально. Давай, давай, давай. О! Давай, давай, Ибра! Поднимай. Теперь сам. Сам работай. Мастер спорта международного класса, спортсменам 25 лет, представляет спортивный клуб «Спартак» города Хасавюрта. Ташлап чыкъ. Ташлап чыкъ. Да, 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 обманывай. Ибра, ишлеп тургъа бир токътамай. Сен ишле, эй! Ибра, сен алма тарыкъсан шу схватканы. Атака борцов синих триков, контратака красных, 2 балла на внимание. Челлендж пройден, балл борцов синих триков. Гьали сен ишле. Къоймагъа шону ошибкалар этме. Ибра, не психуй. Залда ишлейген йимик ишле, Къашалима. Бираз сагъа ишлеме тарыкъ. Тилеймен. Давай! Бал, бал! Давай, бал, давай! Къонушалым! Ибра! Сагъа ишлеме тарыкъ, э! Заслуженный мастер спорта Артур.